علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل الطلاق سني وبدعي. طلاق سني هي يعني القول السنة وبدعي كوبيان الإسلام جي نهي كريا. ويحرم البدعي طلاق بدعي حرام. يعني دبردا إمام النووي بعض السنية نكرية سنيش غير بدعي تفهمي. بله وهو ضرباني أو جد قسما. يعني طلاق بدعي قسما. أحدهما يكشوان طلاق في حيد ممسوسس. طلاق طلاق پیره که حیدا دا به هم ده حیدا دا جی چوبه باله. يعني چوبه با پیره که او ده حیدا دا به بردانا بیا طلاق أحدهما طلاق في حيد ممسوسة يعني أي موطوءة يعني چیه باله ها ده حیده کی کد چوبه باله. أحدهما طلاق في حيض ممسوسة. يعني بله بله بإضافة في حيض ممسوسة ده حیده کی کهاتیه دستان يعني کو چیه باله و في ممسوسة أي موطوءة يعني حیده کی کو چیه باله بردان أو إي حیدی أو حید بدعية. وحرمة يعني بيانا طلاق داینا پیرکا کد بیلمیجیا دا به و تماسا یاتبه کرنی حرام. حرام. إذا وحرمة هذا حرام بونا بيا أبا لمخالفته لقوله تعالى مخالفة قوتنا خدای تعالى يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. أي نبي وقت و بردا پیرکا وان بردن لعده وان. يعني چه؟ لا مع توقيت وقت عدته. واش خد بجا أي في الوقت الذي يشرعن فيه في العدة. دوي وقت كو مشروع بيه عدة. يشرعن باش مش بكن جنك. باش بكن عدة خدا. دست بعدة. يعني مثلا بدي حيدة أو بدي حيدش عندنا حساب. جناي حسابين. سري زمان دريش تبع. لا بيرك مقدور نبه بيارا ميري خبكه. هذا جدوي في الوقت الذي يشرعنا ويباشتمش بكن فيه فيه دوي وقت ده في العدة شوية العدة. تمام. وبقية الحيدي إجا أو زمان حيدي كد حيدي دابن. أو حيدي دا بردا أو ماية حيدي. أو ماية حيدي لا تحسب من العدة أدوية زرار دبينا. ناي حساب كنج عدة عندي تسري عدة دا بهردن. ردا فردي خاطر كلمة كي. ماله؟ دمدة حدي حدي يعني أنفضله يعني حفتة بريوي حت روح حشرو ويا أنفضله هذا بازدروجه. بله. الزيارة حت روش بيجروش شش روش داهي زرار داينا بيركي حرام خدي خدي حرام. ماله عين والمعنى فيه معنى أبا تضررها بطول مدة تربص زراردانا پیرکه بدرجبونا مده سکناندنا وی کو اوی بسکنه حتی حیده بقیده هیجا اوی عده خود دوام بکه آبیا زرار دبینه خدای تعالی خود عده درج دبه دلنگ تسمي خود راست. وقيل إن سألته أي سألت الطلاق في الحيض لم يحرم. اگر پیرک به حیرا الطلاق هما دقیقه بی دقیقه تو من برده برد حیده دا بمجی تو من برده نه حرامه شما اللي رضاها بطول المدة جوی پیرک راضی به بچه بدریش کرنا مده عده. عده. ويجوز مده عده. چونکی اوک بیا ها پیرک بقمش بیا جمیری خو بقمش بیا سقل مش بیا هما بی دقیقه بی دقیقه برا من برده برا قا مده من دریش ببه. بله. شيء قسم لبسك دو ونهات التعزية مالا مالا سعيد. مالا سعيد كي؟ تاكي. نعم. كوري عبد الإله انكتيار كر ونات نيكي. خودش ترازي. والله بالله ملا يحيى وتبلوي. بله بله. مگو چه لم يحرم؟ نحرم لرضاها بطول المدة بيرك راضي دبا كوميدي ودريش. أما أبيات شما بخيلي قلتي هيج ترى شمكي صراحة جبوكم مخالفة قرآنية. لو ما قلت يا أخي. طبعا طبعا راست. ويجوز خلعها فيه لحاجتها إلى الخلاص بالمفارقة. Demek me got telaq heram e di heyda de, hema xulh ne heram e. Çima? Çikî îhtiyacê pîrekê heye ku xelas bibe ji veqetandina mêr xelas bibe a bi pere qarşilixin de kare xwe jê bide berdanê. Heysu iftedet bil malî. Pîrek fidye dide ji ber xwe bi mal. Yani tu dibêjî îhtiyacê ribal xelasê ve heye. Tu çi zanî? Heysu iftedet bil malî. Eh. Bi pera jî ema divê bira ez ji xwe xelas bibim. Weqed qal Allahu Teala, Fela cunaha aleyhima fî meftedet bîhî. Ew guneh li ser her diya jî tune. A di çi de? Di wî mayê ku fidye bide ji ber xwe ve û bixwaze xwe xelas bike yanî xul'ê bike. Ama binê pîrek kare wisa bike ama la ecnebiyyin ku yekî xerîb rabe ji ber pîrekê ve vê ez xul'ê dikim yanî ez perê wî vî pereyî didim û bira pîrek jê xelas bibe na. Ey la yecuzu xul'uhu fil heydî. Xul'a ecnebiyê pîrekê di heydê de be û rabe xul'a wê bike ne durist e. Fil esah qewlê esah. Çima? Li'ennehu lem ye'lem fîhî wucûde hacetiya îlel xelasî bil mufaraqetî. Ew yê ecnebî nizane ka wucûda îhtiyaciyê pîrekê heye bi bal xelaskirina ji veqetandinê ya na. Ecnebî weka pîrekê nizane, pîrek kare xul'ê bike ema ecnebî nikare xul'ê bike. We sanî qarşî esahê yecûzû gotiye evê ecnebî jî caiz e ew jî kare xul'ê bike ji ber pîrekê ve. Çima li'enne zahire ennel ecnebiye innema yebzulul male li hacetiha îlel xelasî. Ev yê ecnebî çima mal radibe ödeme dike, sarf dike, ji bo îhtiyaciya pîrekê heye bi bal xelaskirinê ve. A ve yehrumut telaqu ew çû. Ve yehrumut telaqu fil nîfasî kel heydî. Şewa di heyda de telaq heram bû, di nîfasa de jî heram e, wekevin. Çima li'ennel ma'nel muhremî li'ennel ma'nel muhreme şamîlun lehu. Çimkî ew ma'na ku heram e, ku zeman dirêj dibe. Ew ma'na ku heram dike berdana pîrekê di heyda de ev yê şamê ser nîfasê jî. Li me got li bi tûl muddetî na na me got tederruruha bi tûl muddeti terebbusî a ji bûna viya eynî çawa di heyde de dirêj dibe di nîfasa de jî dirêj dibe eynî. Ji ber ku ye. Nîfas daha dirêj e. Di heyde de heram be di wî de jî heram e. Belê. Welew qale enti taliqun ma'a axiri heydike. Heydikî. Heydikî. Tu berdayî bî, tu berdayî bî di paşiya heydê te de. Heydê te qediya û pêva tu berdayî bî. Ew çaxê demekî rast e eynî li iddê wê tê berdanê. Fesunniyun fil esah. Evî telaqê hanê telaqekî sunnî ye, meşrû e yanî. Li îstîqabî eşşurû'e fil iddetî. Çimkî di eqîbê wî de, di en paşiya wî de destpêkirina iddê dest pê dike. Binaen ala ennel qur'e, bina ku em bêjin qur'u çi ye? Et-tuhrul mehtûşu bi demmeynîn. Et-tuhrul muhtewîşu bi demeyn. Ew tahirbûna ku du xwîna di xwe de digire. Yanî me got qur'u et-tuhru beynel heydeteyn. Muhtewîşê bi du xwîn e. Yanî xûnkî jê akuje jinikê re hîsab bike. Xûnkî jê derketiye û xwîna a binêka jî ku ew yay jê hîsab dibe ev qur'ekî a dijê wê têkevê. Muhtewîş bi mana çi ye Seyda? Yanî mitewasitê bi du xwîna ye. Mitewasit, tamam. Keve nava du xwîna. Ê ji xwe me jî gotibû, yanî qur'u çi ye? Et-tuhru beynel heydeteyni. Derdikeve Evê tora xwe biqedîne ji re idde mehekî hîsab dibe û dikeve car nika xwîna dibe. Tamam. Wa huwa al-azharu mesela Îmam Şafî dibêje xwe dibê tuhr ev e ama dîqe Îmam Henîfî dibêje quru el-heydu beyne tuhureteynî. Ew tişkî wisa dibê ya. Ew dibê Şafî dibê kî quru tuhr in, tuhra bi di nava heyza de ye, Henîfî dibê na heyd. Heyda navê tuhr e. Firq tune eynî ye belê. Wa huwa al-azharu. Azhar jî ev e ku tuhra nabîne di heyda de. Kema seyetî çawê were. Fil iddetî di behsa iddê de. We sanî qewlê di qarşî esahê bid'iyun ku jê re bêje tu paşiya heydê xwe de berdayî bî dîsa telaqekî sunnî nîne ê bid'î ye. Çima? Binaen ala ennel qur'e em bêjin qur'ê me el întiqalu minet tuhrî ilel heydî ye. A li ser qewlê Henîfî îja. Meriv ji heydê bikeve meriv ji tuhrê bikeve heydê yanî qur'u çi ye? El heydu beyne tuhreteynî. Ê ew çax em bêjin di paşiya heydê xwe de. Weyla wî îdde bi dêwikê jê nate hesib. Ew tuhr jê nate hesib. Belê. Fela yustaqebu şuru'u fil iddetî. A di eqîbê wê de destpêkirina îdde dest pê nake. Belê. Ew me'e axerî tuhrîn. Yan jî bêje, bêje enti talîqun me'e me'e axerî tuhrîn. Di paşiya tahirbûna xwe de tu berdayî bî. Tuhrîn eyyenehû. Tahirbûneka ku bellî dike. Çunkî tahirbûn. Yani mêrik filan tuhra tew. Ah, belê. Lem yet'eha fîhî. Û wê tuhrê de jî neçiye başênikê, ev ya fe bid'iyun alel mezheb. Çima? Çunkî tuhr di qede dikeve heyda û tu jî dê paşiya tuhra xwe de tu berdayî bî, ew ê ew midê heydê sax ji iddê wê were hesabê, jinik zirarê dibîne, ev ya dibe bid'î. Belê. Midê iddê, midê heydê nayê hesabê. Li'ennehu la yesta'qibu şuru'a fil iddetî. Di eqîbê wî de hemen idde dest pê nake. Binaen alel racih fî tefsîril quru'î binaa li ser qewlê racih tefsîra quru'ê de ku me got çi? Me got quru et-tuhru beynel heydeteyn. Et-tuhru nîne ya. Yani el quru'u lo el quru'u quru çi ye? Quru et-tuhru beynel heydeteyn ye. Et-tuhru ye. Belê. We qîle qîle gotiye sunniyun. Gotiye ev ya jî dibe sunnî. Binaen ala muqabilihî muqabilî wî ku me gotibû çi? Me gotibû Quru tuhr, quru heyd xwe ye. Yani heyda nabîna heyda nabîna di tuhra de ye. Muqabilê ku dibê tuhr e, muqabilê wî ca dibêje çi ye? Dibê heyd. Heyd, belê. Fel muradu bil mezheb. Di vir de gotiye febed'iyun alel mezheb. Mezheb çi ye? Huna el mu'abberu bihi fir rewdetî ku di rewdê de tabîr daye bi mezhebê ey da er racih. Yanî Febid'iyun alel mezheb yanî febid'iyun alel racih li ser qewlê racih demekî qewlekî Îmam Şafi'î dinê jî. Fel muradu bil mezhebî huna. El racihu. El mu'abberî bîhî bi mezhebê ku hatiye tabîrdanî fi rewdetî eyda çawa di vir de mezheb dibê di rewdî de jî mezheb e û fel muradu bil mezhebî huna el mu'abberî bîhî fi rewdetî el racihu. Qewlê racih. Racih ewa ye. Rast e. Me got, belê, me got bid'î du qism in. Telaqê bid'î. We derb sanî qismê Telaq du ne, sunnî heye, bid'î heye. Tamam. Bid'îyê ku we sanî, derb sanî ew. Na, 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 na. Ez olam. Binê, binê. Binê, binê. Me got çi? Fasl et-telaqu sunnî we bid'î. We yehrum el-bid'î we huwe derbanî. Ev bid'iyê me jî du qism in ha. Ha bid'î derbanî tamam. Me qismekî bid'î got îja qismê di diyê ha. Ha ev ji xwe behsa sunniyê nake nake. Ji xwe bid'iyê dibê û dibê ji xeyrî wî jî sunnî ye. Qe behsa sunniyê nake ha îhtîyac nabîne ha. Min got qey derbê me qediya. Na. We derbi sanî telaqun fî tuhrin wet'e fîhî men qed tehbilû. Telaqekî ye, telaqê telaq di tuhrê de. Di tuhrê de telaq kiriye, fî telaqun fî tuhrîn, a di tuhrekî ku weta'e fîhî di wî tuhrê de jî çiye ba pîrekê, a çiye ba pîrekê ew ew jî weta'e fîhî men. A weta'e kiriye bi. Weta'e wet'ê kiriye fîhî di wê tuhrê de de wet'a kê kiriye? Men. A wê pîreka ku qed tehbilû yanî ku dibe bi hemle bibe. Çawa? Bi en la. Yanî îmkana hemla wê heye. Yanî genc. Belê, bi en tekûne sexîreten we la ayîseten. Bi en tekûne sexîreten, yanî bi en la tekûne sexîreten, piçûk nîne, we la ayîseten, ne yeka ku ji heyda jî biye. Yanî genc e, dibe ku bi hemle bibe, a rabe yeka wisa berde, belê, dibe ku bi hemle bûbe û di tohrê de jî çiye balê. A û welem yezher hemlun jî. A hemla wî jî zahir nebîye. Nebîye ev ya heram. Heram e dibe çunkî paşê ew ê derê ku vay bi hemle ye ew ê poşman bibe. Ve hurmetu haza çima vê dûr mehanê de heram e berdana vê jinikê? Li edaihi ile nedmî inde zuhuril hemlî ew ê poşmanî peyder bibe. Sîrayetê bi van poşmaniyê ve dike wexta ku hemd zahir be. Vê wan jinikê berda ya vî sebî çawa. Ey vê way gidî vay sebîkî min jê çê dibe û çima min wê berda. Fe innel însane qed yetluqul haile dûnel hamilî. Qed yutelliqul haile dûnel hamilî. Fe innel însane qed yutelliqul haile dûnel hamilî. Însan carna berdide pîreka haile yanî eva ku di binê mehra wî de ye. A haile a bê hemle. Ha a bê hemle. A wê be dibe ku eva bê hemle bê hemle berde ema eva bi hemle bernade. Ê we inde Çimkî divê ya sebî pê re heye ez berdim ê sebî sibê çawa. Eh we inde we inde nedmî wextê ku poşman bû îja qed la yumkinu ettedaruku feyetdarraru lweled. A indî mimkun nîne ku carka dinê gêrî were û wî wî telafî bike ew ê ew çaxê sebî zerarê bibîne. Eger ku sê telaqa berda ve dihar jinik nayê jinik çû. Eh. Felew weti'e haîden we teheret fetelleqaha fetelleqaha febid'iyun. Eger berde jinika di heyda da û we teheret. Felew weti'e haîden ilişkî bi yeka di bêrmêjiya da kir. Yeka bêrmêjiya da pêra bikeve pêra razê û we teheret û vêya jî tahir bû di pey da Yanî ji heyda tahir bû. Temîz bû. Û fetelleqaha wê berda febid'iyun dîsa bid'î ye. Ê ka çima bid'î ye wê ana bêje. Ey da dîsa bid'î ye. Fil esahil qewlê esah de feyehrumu yanî feyehrumu telaquha. Çima? Li'ihtimalil eluqi el mueddî ilel nedmî kema teqeddeme. Di mumkun e. Yanî halbukî vî mêrikî evî mêrikî Ne di heydê de berdaye jî. Erê. Pê di tuhrê de berdaye. Ama di heydê de efûrin cîmaê pê re kiriye. Tamam. Di heydê de cîmaê pê re kiriye dibe ku minê li îhtîmalil elûqî dibe ku ber girtibe. Tanî em bên ber girtibe. Li îhtîmalil elûqî dibe ku ber girtibe el mueddî îlel nedmî. Ew sîrayetê bal poşmanî veke pey de jî di heydê de jî şûbe balê dibe ku yanê jê Bi hemle bûbe, kima teqedema çawa derbas kir ê paşê wê hemla wê zahir bibe, a ê ku ji ber viya ê poşman bibe wê sebî zirarê bibîne. Belê. Ji ber viya de jî heram e halbûkî tipî olarak ew yanî bêlmêjî midê bêlmêjiyê bi hemle nagere. Ez olam yanî mesela fiqih îhtîmala jî dide berê a. Muhtemel e, olabilir. Ama ev ya ew çaxê van deneyê me ne yanê tune bûn. Ana. Ana hebin jî, tune bin jî dîsa îhtîmala olabilir yanî. Ê olabilir, tabî. Bînde bir be jî, bînde bir be jî ev ya lazim e. Ê tabî, tabî. Yanî dibe ku mesela wan tehlîlê wan jî yanliş derê. Belê. Wesanî qewlê qarşî esehê leyse bi bid'iyyin fela yehrum. Ne bid'î ye û heram jî nîne. Çima? Li îş'arî beqîyetil heydî bi beraetir rehmî. Ew mana hinkî heydê ev ya elametê de îş'ar kirin ku rehma wê Yanî bêrî. mêrik di heydê de îlîşkî pîrekê re kir. Ku di Ku heydê. di pey wê îlîşkî de ji hinkî heyd hê dewam kiriye, hê paqij bûye wê berdaye. Ev dewama heydê elametê ku rehma wê bêrî ye dî. We dufî'e. Ev qewlê sanî Esehê wî def'e kiriye, çima? Bi'tîbarî en tekûne el-beqîyetu mimma defa'ethu et-tebî'etu. Yanî ew xwîna mayî dibe xwîna ku nexweşînê, nexweşînê be yanî ha. Ha. Ewwelen bibêje, wele jî bi destê. Belê. Mimma defa'ethu et-tebî'etu ewwelen. Yanî ji ewil ve ew xwîna hanê ne xwîna. Yanî berî ku mêrik îlîşkiyê pê re kiribe, wexta midê heydê wê hatiye, Ew tebîetê wê ev qas xwînê wê ji kod bavê kir. Ê weheyyeethu lilxurucî. Û tebîetê. Tebîet û muheyya kiriye vê xwînê ji bo derketinê re. Îndî mesele piştî ku ew vê xwînê îla jê derê, demek nîne ku ew wê ava. Bi hemle nebe. Dibe ku bi hemle bûbe yanî. Hemle nebe. Belê. Weyehillu xul'uha. Me heta niya me ew kê go. Me telaqê bid'î go. Di qismî wê. Yanî di heyda da berdana pîrekê heram e ama xul'a wê helal e. Ve yehillu xul'uha eyl mewtû'eti fi't-tuhrî. Eva di tuhrê da ku çûbe balê, çûbe balê jî dibe ku bi hemle be jî ema xul'a wê durist e. Telaqê wê heram. Ve telaq belê ve telaqu men zehere men zehere hemluha û berdana wê pîreka ku hemla wê zahir jî biye ew jî berdana wê durist e. Çima lienne exzul iwedî ve zuhurul hemlî yeb'udu ihtimalen nedmî. Lienne exzel iwedî. Tamam. Madan mêrik pera digire kurê kerê. Pera digirî û wa hemla jinikê jî zahir e. Ev Na her diye nede. Her diye nede sere. Lienne exzul iwedî ku pera digire û ve zuhurul hemlî heml jî zahir biye û digel vî qasî ku razî bibin bi berdanê, bi xul'ê, bi telaqê evana yeb'udu ihtimalen nedmî demekî îş. Ev ya razî min vir de tune keko. Ez olan binê binê lienne exzul iwedî girtina pera ku pera digire ê demekî bi berdanê razî dibe ku digire û ve zuhurul hemlî. Ne jinik pera digire, mêrik pera digire. Tamam mêrik pera digire. Ve zuhurul hemlî heml jî zahir jî biye dîsa xwe ey bidin ber berdanê. A digel vî qasî ev ye yeb'udu ihtimalen nedmî endî poşman nabin demekî îş. Yanî ku hemle be jî sebî sibê çê bibe jî mêrik poşman nine dê bila jinikê bipirsin sebî ji min nela. A çimkî yanî ku heml zahir jî biye endî divê em ê berdin a endî poşmanî poşmanî dûr e. Divê em ê berdin niye di ku mêrik bi pera pera qebûl dike qebûlkirina wî ji pera ra dime îtibara wî bi sebiyê nîne yanî sebî ne di umûra wî de ye a wê mane. Ê di tiştine zola wan binê binê ne ne yek a binê ve telaqu men zeheret men zeheret hemluha berdana wî kesê ku hemla wî zahir bibe ne wisa Ew jî durust e. Ez zola binê ve yehillu xel'uha ve telaqu men zeheret binê ve yehillu xel'uha ve telaqu men zeheret ah ev her du jî a di di suretin a yanî yek jî xul'e yek jî telaq e. A her du jî ku dibe yan dibe ku ba. Exzel iwedî xwe dide ber xul'ê û wezhûra hemlî jî îcarê xwe dide ber telaq û mezare. Belê belê. Welew kanet el hamilu tara deme jinika bi hemle xwînê dî we qulna huwe heydun me ji got ew heyd e lem yehrum el telaqu fî dîsa ne heram e telaq Di vê heydê de çima? Lienne iddetuha biwed'il hemlî. Lienne iddetuha biwed'il hemlî. Ha, danîna vê jinikê ku hemla xwe deyîne, iddê wê ew e. Ha, em wextê. Yanî iddê wê bêmêjî nîne, iddê wê dayîna hemlê ye. Ha, wextê ku bi hemle be em wê berdin, were berdanê. Ne wê bi hemle be em wê berdin. Em nîn eleqedara mejiyê tune ne kes. Were berdanê ha. Belê, were berdanê. Hûn baş in, divê ma we baş e ez bi qurban. Belê. Em dewam dikin ez olan. Mane talaq sunnî ve hukmihî. Talaqê sunnî û hukmê wî. Çi ye? Sukûtul musannifî an beyanî mane sunnî ve hukmihî Belê belê. Yuş'iru bi enne ma adel bid'î bi ennehu ma adel bid'î. Deqekê zolan. Yanî min başlixê wî xwend. A tembîh e tembîhekê. Sukûtul musannifî an beyanî mane sunnî ve hukmihî. Yanî mesela hukmê bid'î û go bid'î çi ye, hukmê wî çi ye tevî go. Ema ê sunî ne go. Îja skûta musannifê ku beyana mana sunî nekiriye û hukmê wî nekiriye ev ya yuş'iru bi ennehu ma adel bid'î bi ennehu ma adel bid'î. A ji xeyrê bid'î sunî ye. Ve ennehu caîzun. Bi ennehu sunnî ma adel bid'î. Ji xeyrê bid'î sunî. A û caîz e jî. Yanî ew kê sunnî caîz e jî. Yanî telaqê sunnî caîz e jî. Ve zalike Ama gene jî Pêxemberê me aleyhî selatû weselam û alî we sahbî dibê kî ebğedul helalî îlellahi et-telaq. Eyn wisa. Belê xuda. Ve zalike maşîn ala ehedil îstilaheyni. Ev ya jî yanî geçerlî ye derbas dibe li ser ji di îstilaha di terîma. Yanî dimeşe di rê di rêya li ser rê ji du îstilaha li ser îstilahekî de. Tamam ka çi ye? Sunnî çi ye? Ev e. Enne sunnîye el caize. Enne sunnîye el caîzu wel bidîye el haram. Sunnî evê caiz e û bid'î jî evê haram e. Tamam. Wel îstilahü sanî. Behsa ê haram kir, ê nêka ma caiz. Tamam. Wel îstilahü sanî. Îstilaha de dîye ev e, el meşhûr jî enne sunnîye ba'dul caîzî. Talaqê sunnî evê ku hinkî jê caiz e. Yani. Sunnî tam ca, tamamê caiz jê nîne. Ha. Hinkî jî caiz e. Hinkî jî caiz e. Mesela. Çünkü heye ne sunnî ye û ne bid'î ye, ew jî heye. A wisa ye, rast e. Ke talaqî, ke talaqî memsûsetîn fî tuhrîn lem yet'aha fîhî û weleyse bihamilîn. Wekî berdana eva ku yanî mewtûe ye, ku yanî çiye hatiye bal, çûne bal, çiye balê mêrê wê û fî tuhrîn, di tuhrê de, di tuhrê de çiye balê, lem yet'aha fîhî. Çawa? Ka talaqî memsûsetîn fî tuhrîn lem yet'aha fîhî we leyse bihamilîn. Ê memsûsetîn divê. Şimdi jinik mêrik be pîreka wî ye. Ê. Berê di tuhrê de çiye balê. Ama divê berdana ku ana wê berde de neçiye balê. Ke talaqî memsûsetîn fî tuhrîn, talaqa wê di turkî ku lem yet'aha fîhî. Divê divê berdana ku wê berde divê torê de neçiye balê. Tamam yanî rast e rast e. Ke talaqî memsûsetîn yanî yeka ku çiye balê ema wê berde di torekî de ku a di wê torê de neçiye balê. Tamam weleyse weleyse bihamilî û ne bi hemle ye jî. A ne ne bi hemle. Ev ye ba'dê caîzê ye. Ev ye ba'dê caîzê ye. Ve enne talaqel hamilî a berdana pîreka bi hemle wel ayîseti segîretî eva ku bi wel ayîsetî. Wel ayîsetî we segîretî we gayril memsûsetî van tev de ser. Evana leyse bi sunniyyin. Ev û wela bid'î yin. Leyse bi sunniyyin wela bid'î. Ne bid'î ne û ne sunnî ne û eve caîz in û evana caîz in. Demekî evê sunnî bû ba'dekî caîz, caîz daha am a. Belê. Wel emru fî zalike yesîr. Dûrim di heqê viya de ji ber ku rehet e. Hindî musenifê negotiya. Wel ewelu li îndibatihî ewla. Hindî evê bid'î ku yanî were bikeve binê qaîde û qurala daha ewla ye. Hindî debta wî tê kirinê bi du nevî ye. Hindî Ew ya du qismê ye. Qismekî jê ew bû çi bû? Di di ewê de bû, di heyda de berde. Belê. Û qismekî jî di toyê de berde hema pê re îlişkî kir. Belê. A ji ber wî indî çawa kiriye, evê ku mundabit e, evê bid'î gotiye, evê Ew zikir kiriye ê neke qe behsê jê nekiriye. Qe behsê nekiriye. Belê. A bes e îcar. Bes e? E. Tamam. Esabekumullahu xeyren kesîra. Emanetê Xweda bi xatirê we.